Aziya 14 tarík Marc 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Cainaye bonduk kini der Bormare Pakistan ottú en hoódde. Beci hóraf hotá. Cainaye bonduk kini der Pakistan ottú Bormare. Keyeng ottú manúic neeli zaito gohór military sai kounsile mogor no neeli de. Uzan geçai goríyore tarare maitto giyé yakkán hotá. Bormar mazé maramari der loti goto ek bosóror mazé 4700-or uore gór fuijjé enkor. Hoçé? Rajdánor mazé eriya. Ekkán zagar mazé sai kounsiye 4700 gór fura diyé de, 700 hotóban. Ekkán cóoror mazé, auzubillahi minash shaitanir rajim. 7770 gór. Ar Zagain Dain hoódde yián ekkánor mazé 4000-or uore gór fuijjé. Bála yián hoóidde ei cizzán buzánor beci zorurot. Ziyánor mazé niki azadir kóab dekíyore, manúice azadir kóab dekíyore túra bohút nuksan óileyo, manúic íne en nohoódde ki, añára sai kounsir tole beci cántit accílam, en nohoór Rohingyar dóilla. En nohoódde azad faito zaiyóre nuksan háa fore, noóile nofa. Bormaye Zagain Dain hoódde híyanor mazé 4000-or uore gór fuijjé enkor, fura decót fuijjé de 7000 hañsáhañsi, héçe ekkán cóoror mazé 4000. Toi ítara uitarare nohoódde ki, hoódde tuáñrar zoriya añárar cóor guñça furi giyói, hotá yián nohoiyé. Lekin añárar toi leká, uitar zoriya dec báñgi giyói, ítar zoriya uñit ói giyói, uitar zoriya sit ói giyói, ítar zoriya manúic mori giyói. Ek te ki musolman, héçe uore zaiyóre aró cirik goré. Buzí fara. Ek te ki musolman, héçe uore zai aró cirik goré. Dusra deki yián bafon sa, mehénot sára tók de dec faiba Allaró nofa. Mehénot sára Allaré nofa. Ze Allaye añáráre banaiyé, ze Allah duniyait di feçáiye, híbaró nofa mehénot sára, e Allaró nofa. Dec keéngorí faiba? Héndilla decóllai Bormaye military tolottí alok ói zaibolla, alga ói zaibolla ítara nuksan noré nuksan buli nobuzér, dec báñgi feler, manúic mari feler, 2000 hañsáhañsi manúic mari feler. Tará toóu nohoódde yián, añáráre foóila te bála accílam, military tole táikkilám de, yián beci hóraf ói giyé goi de, añára beci morir duk fair, yián nohoór. Aró hoódde ki, añára barbar, barbar military loi boli dóri dóri tái no fariyum. Dóijje de íbar mazé ar eri no diyum, en hoódde. Endilla no de ki, kiyé zaiyóre les taner, kiyé zaiyóre matá taner, kiyé zaiyóre dhak taner. Hoilam de háli yián furu ziyán azadi hoódde cis yiánore maincé no cíka hono mikká cis yián. Fucála keéngorí bone de, yián maincé ezzonore ezzone no cíka. Yián cíka adjust keéngorí goré de. Mane adjust, zeddún asé tottí, za asé, ta loiyóre solibi keéngorí, yián cíka de, uán no cíka. Asé de ín loi time adi sol goi beça. Ónora zara dekór, live share gorí do, ar uggwá báiyor hañsé Facebook wagairar mazé behétor, cúkuriya. Tóile KNP hoódde híyanor mazé sai kounsile neli zaito goi hoiyé. Neli zaito goi hoiyé, tuáñra zogói, en hoiyé, hítara no za. Cótka asé aró, da asé, maincé ki goijjé tarare, attack goijjé. Mani, cótka asé maincé da asé maitto giyé, te héçe ítara ki goijjé so, KNP manúic híine, 27 zon manúic, kempenir, KM bagi ókkol ziín asé híine, 27 zon manúic, korib 30 zon foijjonto manúic ziyata dóri félaiye. Héçe Tekkuamo hoódde hí dui zon asé, Boumu asé de dui zon, aró héndilla de asé, maramarir mazé gáli óiye de 18 zon, ancto zon foijjonto, ene tene mota hoóre dhoóre 28 zon foijjonto manúic tará dóri félaiye ziyata. Cúkuriya ze báiyain Ong Somi, Allah jazakallah khair. Tóile onora buzó, cis híyan azadir mukor hotá. Dusra, Rengun mazé, de asé Mengla Thong hoódde hé anor mazé hortal gorédde manúic hodúnore lorai loi giyé, ziíne hortal gorér híinore dóri no fare, sandapra gorédde híinore. Ar hodún góror bútore gúli, de asé hodún nojuwan maiyafuain loi giyói, 13 bosóijja, 12 bosóijja, héinla tin bosór maiyafuain loi giyói, aró hozzonor matá façi diyé, sai homsi. Toi ítara maiyafuain loi zade híin de ferot no aiyé, híin seder beder gorí diyóre abar maiyafuain hodún. Maiyafuaindor uore át lagon mani nosol hótom cúru gorí, ítara tobai cúru. Toi ítara de asé loi zaiyóre maiyafuain híinore seder beder gorí félaibo. Toi tin zon maiyafuain loi giyói en hoór, ar hozzonore matá façi diyé en hoór. Toi aij foijjonto hoói no fare hozon loi giyé de yián, tará tin zon be deikké en hoitó saá de diya, hortal gorédde manúic. Beci big point óiye de ki en hoódde óile, yián Cainaye sai kounsiri. Ehón asé de Min Aung Hlaing sorkarore Cainaye de asé Pakistanottí bonduk loi der hoódde yián beci hótarattú háli nai. Toi bonduk loi der hoódde yián, ANI hoódde Indiyar uggúa hóbor, uggúa hóbor yiánottú de asé, ítara hóbor yiánottú loi Bormar RFA midiyar mazé yián zubanor sáñte hotá hoói dibáre Indiyar giyé hoódde yián. Yar ageyó 2018 mazé, 2018 mazé 500 million dollar thiañr, de asé thailei ókkol kinné hoódde mare de, jet plane ókkol, jet JF-17, héndilla aró oinno oinno helicopter ókkol hoto dóilla asé, 500 million dollar thiañr tara de asé, 2018 mazé plane ókkol kinné, no? Toi ehón zaiyóre Cainaye nize no der, Indiya, Pakistanor áte diya abar, ítarar bana, bani, ítara nize banaiyóre besedde, ar de asé, hoto dóilla bonduk ókkol, hawar uore ure de cis ókkol, héndilla beci kessú diya uri zaiyóre dhumbiya ókkol mare de híin, beci kessú de asé tara, Bormaye, Cainaye, de asé Bormare Pakistanottú zaiyóre loito hoiye. Héçe bútore, yar agolóta di di aiyédde, ítarare modot gorí aiyédde Caina, Racia, Yukrein, Filipin, de asé, Pakistan, Indiya, iíne agottú lóta, age lóta modot gorí gorí aiyér. Bormar fouji zettór mazé bidec, uikká uikká zaiyóre, training diya bon ói giyói, Bormat mazé baár mikká neela bekkúne bon gorí diye, Yurop zai no faribi, Amerika zai no faribi, Urupa zai no faribi, Australia zai no faribi, en hoi fouji ókkolor training bon gorí diye, ítara de asé India zaiyóre training ókkol der goi. Toi India training diye de ére, Pakistanot diye, Indiat diye, ítara fanir training ziín asé, fanir mazé, de asé, fanir submarine ekkán kinné de, fanir jahaz ekkán kinné de, fanir bútore dhub mare de yián. 1980 mazé, ne naki 60 mazé de asé, Indiaye giyattú kinnil de, 1960 mazé, hodunot giya, Raciattú kinnil de. Furan eriya 20, 50 bosór, añárattú aró dhoóñr óiye. Híyan e sulat kinnil de Bormaye. Indiaye, ya, hítara hái zaiyóre Bormare biccé. Bormaye yíanoré de asé ki goijjé, ítararé ekkuare manúic zon udde híntu banai loiyé, uaiccí yíanoré. Kissú Pakistane yó banai diyé, Aró Pakistane dhum mare de wagaira, jaház taház ói intin kissú beiccé en hoór. Toh ar kissú de asé, Indiaye banai diyé. Agolótte ine besi aiyér de aiyér hone hoór. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ehón zaiyóre noiya gorí beser de. Abbar Pakistane. Toh híyanor uore añárattú ki tel dhail foille giyum torer besa kina óile hoódde nizor koumottí ór. Ehón tohón añáráre marer hone. Maille tará tará maredde. Añára bála hoileó ki, bura hoileó ki. Ziyánor zoriya muúnti ruza aiyér, kessú uñero duniya bigín. Manúic zon dukkót, ekka kessú zakat fitra ham gorón, de asé, ar decór koum ókkol beci furafuri ór kemor mazé. Ducmonoré Allaye bon gorouk, dustó ókkoloré Allar ma jari rakouk. Toi beci manúic ókkol duk far. Toi hítararé kessú kessú de asé, modot wagaira goró, ziyánor zoriya niki nize kessú hó, taráreó kessú de eneriya. Wokto héndilla soledde. Wokto héndilla soledde. Beci fuijje ziyata ziyata manúic. Gura fuain ókkol, bura manúic ókkol góror mazé furi giyé de onora deikkó. Toi ducmon hoto boro, iín ki doca naki ducmon? Iín ki doca naki ducmon? Yián gom gorí báfiyóre mumikká ham goríba der, incáallah. Onora ze bái inde share, like gorór, taalukat gorór, Allah jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, incáallah. Zeddúr fari kucíc goríyum, onora yó ar báiyor hañsé foóñsai diba buli aca gorír. Assalamu alaikum.